Beggúnottú Rohingya koumor hók loibálla beggúnottú arzu. Arkanore azad goríbálla beggúnottú mon. Lekin iín daháire diya no foribó né? Rohingyare kiyólla besa kina gora forer? Bismillahir Rohmanir Rohim. Añárar Rohingya murubbi hozorot ókkol, añárar nojuwan alem ulama báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora miyóntu házir óiyi. Onora añára zanilé yó no zane fán gorí, sukóre bon gorí, hanore sibi dóri, koumore borbad didde héndilla mamala ókkol miyóntu aiccí. Te yiánor mazé Allare beggúnottú zuab diya foribó, mor báiyain. Onora añára beggún Rohingya báiyain no ni? Arkanor hókdar no ni? To Rohingyare honnánti haçi féler, honnánti luksán gorér, iín zodi onora añára dahái diyóre zodi tarare mana no goríle, Allah taala onora añárare dóribo de hétolla. Hámaha, incállah, Rohingyar hísabe, Rohingyar pablik hísabe zimmadari aññí baade yó aññí to adai gorír, onora yó báiyain beggún adai goríbo buli acá gorí. Ar ze báiyain ókkol guruf bátor mazé e fatir babote ebbá ebbá etek gorór, ebbá ebbá galagali gorór, iín bon goró na. Iín ar hotodin goríba? Hókkor uore aiyóre ham goró na. Toi añár moudu óilde ehón 2 tarík 11 macór moudu. Ehón to báiyain, añára muhájer kemor mazé Rohingya koumolla zimmadari adai gorír buli hoi, hodún gonsom boni, murubbi boni, doilla bodoilla tonzim ókkol banaiyóre, e guragara 14 bosór, 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór guragara fuain ókkol hálotor uore mojbur gorí, mojbur gorí bili baf mare tiañ foicá di fuain loi zaiyóre, hoçé loi zai, hon zongolot loi zai, ki nam gorí nicár dawa hábaiyóre fuainore fol gorí, onora de fuainore Arkanot golai golai beggún fúrai felor báiyain. Ehóno misá hotá né? Ó añárar gonsom báiyain, Mokor faliyo bisór, Bormar faliyo besór, gura gura masum Rohingyar fuain ókkolore onorattu keén óiye de báiyain? Allar dóre fúrai ekkán nái. Keén óibo de mamala? Muhájer kemottu sukót zibá baze ibá dóri dóri loi zorgói, no zade ibáre taniyóre dañti gorí loi zorgói, ar noóile dómki di loi zorgói, loi zaiyóre fuainor ki nam bóle Zaillar diyan mari felor, Lal diyan mari felor, Arkanor bútore mari felor, Mondu cóorot mari felor, mone zeén mone hoó eén goríyóre fuainore ekkuwa de nicá hábai demak fol gorí feli, nossíya biyaramani fuainore de hótom gorór báiyain. Onorar fuain no de hétolla né? Onorar fuain no óile iín Rohingya fuain no ni? Iín Rohingyalla hamot aibó de no ni? Iín Rohingyar nosolor fuain no ni? Iínottú nosol aibó de no ni? Rohingya koumore zunusait gorédde ri, 4 lakóttu uore zadde, nise aidde nái to age Allar rahámot. Kiyólla koum borbad gorí felodde? Koumor nosol kiyólla borbad di felodde? Zin muhájer kemor mazé murubbiyane kuwalor dec azad goríbo buli hoiyóre, jihad goríbo buli hoiyóre, koumore dhuwa dór, ítarare hoóiddiya. Hás gorí uggúa murubbir hotá luwa zaibo, nam luwa zaibo. Fura Rohingya koume fúinno báiyain. Íbar nam óilde Dil Muhammod. Maincé hoité mastor Dil Muhammod hoó. Íba mastor ó no, moloi ó no, kiccú no. Íbar nam Dil Muhammod. Íba Mondur uttore 32 mail dure ekkán bore Satkaniya fara asé. E farar manúic íba. Íba uggúa militarir boro uggúa tabbe accíl, dalal accíl. Dalali gorí, tabbe gorí, dag loi kissú foicá gorí óiye íbattu. Akére moi íba aiyóre Mondu táikke. Tui íba Maháijor kemóttu guragara, ki nam buli hoó, fuain ókkol 15 boijjá, 16 boijjá loi zai militari mazé kiyólla dór goi de? Kiyólla besódde? 2012 dokument besó. Arkanor dokument ókkol besór, ya Arkanor fuain besór. Nojuwan fuain ókkol bekkún besi filor, bazi ókkol engela gorór. Bekkún fuain nuari kela filor. Ó añárar báco Dil Muhammod, fool kela ói giyói. Foicá ye yián uzurar niki, fet no bórer niki? Koumor fuain besa kina goródde. Kiyó Mogore besór, kiyó de ki nam buli hoó, ya Bormare besór, militarire besór. Añára suke dekír no ni, naki misá hotá? Mondu mazé ende fuain hodún gálai dila, Bormare bisila, Bormattú uggúa hátiyar loi Mondu arore dahati gorí, har góror mazé cúna asé, har góror mazé tiañ asé, har góror mazé doulot asé, hín to Dil Muhammode bekkún hoi fare. To Dil Muhammode zere zere icára goijjé, ere ere dahati gorí bekkún neni diri. Hattú 30 mon cúna asé, 300 kilo cúna asé, 700 kilo cúna asé. Ki nam buli hoó, cúna ín loiyóre okule faraiyé, híntu Dil Muhammode zane okule lagai diyóre cúna ín dóri félaiye, mane cúna ín ziyólot di félaiye deri. E noni kissá. Lasor mazé ki nam buli hoó, óre bordaror mazé zaiyóre hálor hañsale dron mariyóre manúic kúdun mari féli, hítarar uore ki nam buli hoó, mamala ókkol ór. To onora dai goi kiyólla, Mondure iri dai goi kiyólla? Onora de fúañti militari sáñt accíl, dahati goijjó óiye mottón, dai goi kiyólla? To Mondure lutfat, tiañ foicá ziín doulot asé, ín to onora gorí félaiyó. Cúna óite, tiañ óite, bekkún loi félaiyó. Baki saman asé de honó niki goi, motor saikel óite, oinno duanor saman ín honó niki goi, bekkún hótom gorí diyó de no ni. Aijjó hom no more né, ó añárar Dil Muhammod bái. Kiyólla en gorór bái, onor gaga no to Arkan. Há? Foicá didi, foicá didi ere, ki nam buli hoó, ya, Thailandor lottery óiye buli buijjó niki Rohingya koum? Thailandor lottery kéla ódde Rohingya koumor fuain loi. Ó añárar Dil Muhammod bái. Aró bout zon asé, nam no dórir no. Mor hás gorí Dil Muhammodore miyontu diyóre Dil Muhammode goródde ham. Foicá de háiyore. Foicá bái dir aijja fottú. Har foicá bái dótte, ín Rohingyar foicá no niki? Kiyólla, ki nam buli hoó, zailla diya mo edún manúic mari félaiyé de, edún pablik mari félaiyé de. Onorare hono otoriti diye? Wapes Arkanor mazé no diyóre dóri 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 zailla diya mazé fuainore songi di, fuainore, maiyafuainore rakí, ki nam buli hoó, tuáñra nanga hoiyé no ni ze tuáñrar ki nam buli hoó maincé, tuáñrar maiyafuainore tuáñra rep gorédde, ín ítarattú sabut adde dolil asé hoiyé no ni? Tuáñra nanga hoiyé no naki no hoó? To ki nam buli hoó, tuáñra ki nam buli hoó, Laldiya loi, Laldiyar mazé Mog bagi asé, ki nam buli hoó, ya, ki hoó, ibá zailla diyar mazé onorar fuain ókkol asé, héçe raikkó, Rohingya ókkol maiyafuain, morotfuain, ya mo loi zor, yián tu kinnik gorí, ze tiañ de ítara Bangladec far gorai do, tiañ no de ítara maror, zulum gorór. Akérir mazé tuáñra no boniyóre, Laldiya, zailla diya no boniyóre, Rohingya ún beggún mari félaiyé. Onora só sai, yián tu hoddinor bútore, 29 tarikor bútore, zailla diyar mazé pablik hodún maijjé. Héçe asé de, ki nam buli hoó, muhajir kempottú tuáñra fous banai ere nigiyó de, 15-16 boijjá fuain naksi bile duniya libo, nica hába hába demak fol gorí félaiyé, ín hodún maijjó. Héçe de beggún mari félaiyé, Mog bagi zaiyóre zailla diyar mazé. Tuáñra ettefak no boniba, dabailla no boniba, uccalla no boniba, bake no boniba, Rohingya unor kiyólla zulum gorór bazi. Ar hóde hóde jihad goittó giyé hóde Arkanor mazé. Iyan kiyólla gorór, folai kiyólla gorór, folai sala no goittó na Allar waste. Báiyain. Allaye añáráre hoóñtte Arkanor decánor mazé cánti aní dibó diya. Arkanor mazé endila zulum táibo de niya. Há? Dil Muhammode tiañ bái de, 1000 lak, 6000 lak, 10,000 lak. Inde mafiya ókkol, etolla bái de diri. Ítarattu kiyólla tiañ, Dil Muhammadottu kiyólla tiañ bái diya foré Rohingyalla? Ó dhañti goríbolla bái de diri, ende hoó dhañti goijjó óiye mottón, ki nam buli hoó, Rohingya mari faijjé mottón, morattú to zai zai ere, bodoli siri siri, morar bazu kúli kúli uta tuáñrar fuaine ya, cúna cánti hári loi de no niki? Ó aram Dil Mahamud bái, one mastor ó no, moloi ó no. Ibá Mondur uttore Satkaniya farar hoódde ibá eriyar manúic ibá. Ibá uggúa dhoóñr uggúa tabbe accíl. Ar Rohingya bái en ekka hókkor uore aiyó na. Beggúnottú Rohingya koumor hók loibálla beggúnottú arzu. Arkanore azad goríbálla beggúnottú mon. Lekin iín dahái no diya no foribó na. Rohingyare kiyólla besa kina gora fore? Fura duniyaiye Rohingyare token gore. Fura duniyaiye Rohingyare muhábbot gore. Tó onoráttu iyat tagot no tákile fuain kiyólla besa kina gorór, Mog bagire failiyo besor, baade oçé failiyo besor, eçé failiyo besor, zaillat diya di failiyo besor, eçé failiyo, iín ki? Rohingya fuainnún kiyólla borbad di félodde? Ó, añára muhájer asé, muhájer kemor mazé asé de maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, onorá fúñsi ar zogói. Buijjó né? Iíne sáf gorí mana gorí félaibo, iíne boro dail lodde. Dec endilla gorí lodde no to. Cúndor gorí mili zuli ham goró na. No faille ar daote zaiyóre nizor fuain dor, ar nizor fuain ókkol, nizor Rohingya házare házare, lake lake Rohingya nojuwan ókkol asé. Iínoré thík gorí, Rohingya ókkolor mocuwara gorí, cúndor gorí, ar daote gola diyóre lorai goró na, daote ar saye goró, ar daote tuáñra goró na bái, yián asé bái. Oçé háit zon bisibo, í hoddin baade mori zaibo goi. Oçé 30 zon bisibo, mafiya ókkol. Ó mafiya óiye de tura. Ó suddir mafiya ókkol. Fuain kiyólla besa kina goródde? Cina kumpani boinno de né, Yurupor kumpani boinno de né, armi besa kina goródde? Suddir cóitan ókkol. Allaye onorare hedayot douk bái. Endilla kiyólla gorór bái, bála gorí no óile burai no goijjó óile bái. Kiyólla? Age nobi sonottú tiañ faito, nobi son tarálla gom accíl. Nobi sone tiañ di no fare mottor nobi son hóraf ói giyói. Yá Dil Mahamute tiañ de, Dil Mahamutore bicí muhábbot goríbo. Kiyólla Dil Mahamute tiañ der dua, lak lak tiañ dese, baf mare der, fuainnore der, tará zimmadarore der. Dil Mahamuttú cúna dórer to. Mor hákiki practically uán báiffa na bái, nizor théngor tole miçi, miçilla báiffa na bái, tiañr uzu no báiffa na bái. Dil Mahamute military-re ki nam buli hoó, fuain biccé. Tó fuain inore dahati kiyólla gorá báiye Mondur mazé? Tó Monduttú hoói kiyólla aiyér? Ainar building or mazé loi zaiyóre, edún luksán kiyólla goijjé? Tó Mog bagiye kiyólla ar usu endilla dahati goijjé, endilla rape goijjé, endilla goijjé, ondilla goijjé, endilla goijjé. Tó beggún hoói kiyólla der? E zailla diya moi kiyólla manúic mari félaiyé de? Añára public e tuáñrare ki goijjé? Bála gorí no faille burai no goijjó na bái, aññí. Toi Allar waste onora bicí hotá hoiyí bái, fúnte onorattú tokolif óile maf gorí diyo. Public hísabe bái, boicá ói giyói, buró ói giyói, bordac gorí no fari bái, pressure asé bái, buzí faijjó né? Iín dekíle bordac gorí no fari de bái, gaar bútore Rohingya koumor kún asé to. E daait ókkol, e besaiya ókkol, mafiya ókkol, turar bútore Rohingya koumor kún nái niki? Ar noóile kún zoura kún, tabbe kún íba nela féli, ar bar Rohingya koumor kún ókkol loiyóre nicíl loi, ar bar onora jisimot golai do na, gaire zur na bái, gaire te pure na niki? Kiyólla koumore eto dóilla miyalik dahá de bái? Assalamu alaikum.